Usłużno dłoń. To była latoś bez zima. Kieł znuje się sto pierońsko samumie na krojce i ze sakramenckim pieronowaniem w krowoech wechopa, obleczonego we taki szykownisty pelzmantel, sztramski hut i ze brunotną akntaszą w gracji. Wyboczu mi oni, o 100 pieronów, to ty Erik, tela lot, a witaj Eugen. Kajś ty się sam chłopiec stracił u mnie na pniokach, ożeniłeś to się entry, dziecka jakieś ich mąż. Ja, Eugen, obabiłeś się, ale wiesz, dziecek za pierona nie chcę mieć. A to po jakim eruch, Eri, czemu? A no chodź, wlejzymy kajsik do szynku, to ci powiem. Wleźli my do mojej zwykłej karczmy, Erich obsztalował laga, a co, stać go na to, dupny dyrektor, nie zicli my kole, a ciągaj na poczną sprawiać. Eś moja staro posłała me kejsik do supermarketu po sprawunki. Nakupię jak wszystkiego jak przynależy i jak ci to tam mają bez zwyku, nafolowali mi to do roztomajtych nylon bojtlów reklamówek, epowcego tańce. Było ich do kupy 7 albo 8, po pora kilo każdo. Co by je wszystkie wymnąć z auta, zebrać akntasza, co miał w robocie, zawrzeć auto, dokulać się do dźwieży mojej sieni, wykazało się wyzwaniem bez mała nad moje siły. Ale się rozkwanską, stanął przy dźwieżach i żyć kominiożowo blachą obito. Ani sięgnąć do domofonu, ani kluczy ze kabli wyjmnąć, mógłby ci się wetnąć i żech wyglądał jak ostatni ciuć smok i gramlała. No hopie, i tak się drugda mogę przytrefić i coś sprawunki zrobił, nie? A daj pokój, Eugen, jakoś ich dźwignął jak ręka, naszpanował jak muskle, ściągnął jak dzwonka. 100 pieronów pikulików, żadnego nie ma we chałupie. Przekładał nece z ręki do ręki, przekroczył chopie wszelkie bariery bólu obrzinanych palców, gorączkowo lewą gracą wyciągać klucze i na poczniach otwierać drzwiże. Kiech poczuł i żech nie jest sam sum. Blank za plecami poruch snopli z gracami w kabzach, od jakiegoś czasu filowało na ten mój serwiwal. Jest ta moja szkoła przetrwania. Miałech mazel. Udało mi się endlich zebrzyć te dźwierze i balansując jedną szłapą szperowołek te dźwierze, co by się nie zawrzyli, a drugą podpierałek te epy ze mokrą od szwajsu fresą, we gorączkową ubijaczką przekładałek tasie, glajchując obciążeni. No istny cyrkus, Eugen. No i endlich byłech fetych wleźć do sieni, chociaż tak do ostatka nie byłech pewny, eśli mi się to uda bez uszczerbku dla tych moich sprawunków, graców moich blanków żegniców, kuknąłech na tych łochentoli. Mośno was w czymś ich wspomóc, co, gizdy? Wycedziłech najbardziej jadowicie, jakich ino poradził. No, to się mógł napochać, rzeknąłech kamratowi. Tam miał już było wszystko jedno, ale na tych iptowatych fresach, tych karlusów, odmalowało się takie, wiesz, ze starani. Jakieś ich fale pomyślunku zagościli we jej palicach. Sztartli można te ichnie szare komórki. Wiesz, fresulki się świetlili i na ostatku jeden z nich obejrzał się bez ramię i rzeknął. O kurde na mole, richtig panoczku, tam jeszcze jeden nasz kamrat lezie i kiedybyście tak mogli deczko jeszcze potrzymać. No kurwa mać, jo takich gizdów nie chcę mieć w doma i tela. Eugen Pnioków.